Wel, gan yn bod ni yn Llydaw, dwi'n meddwl ti ond yn briodol fod ni'n siarad efo gŵr sydd yn byw o leia hanner yr amser yn y wlad yma, sef Twm Morris. Twm, faint sydd wedi bod yn byw yma? Ers ryw 2 blynedd yn achlysurol, fi. Ond oes yma am y tro cyntaf pan o'n i 15 oed. Ac o'n i wedi gwirioni. Oes o beth yn arbennig am y lle, ti'n gwybod, fatha weithiau ti'n mynd i'r rwla a ti'n teimlo, mae hwn yn iawn i mi. O'ch ti'n teimlo hynny am Llydaw? Ond, cos, wel, hilpio nes i am Lydawas, de. A dilyn honno dros y môr. Ond wedyn mae'r iaith, tydi, yn debyg iawn i Gymraeg, a mae hyn ar ei difyr. Yr enwa llefydd am y lle. Pan ti'n dod am y tro cyntaf i Lydaw. Enwa'r ffermydd, enwa'r pentrefi. Rhyw fath, ond fath o rhyfedd yna wedi cael i lyrginio chdi bach a'i stretcho allan fel a'i troi drosodd felly, ne? Be di'r peth mwy amlwg am y lle fysa chdi'n dweud sy'n wahanol i Gymru? Na bwyd, y ffordd o fyw. Maen nhw'n bita llawer iawn gwell, maen nhw'n bita fel, maen nhw'n bita'n Ffrainc yna. Sydd yn fyd enwog am ei bwyd, am y Llydor y fath. A mae gennyn nhw, beth gennyn nhw di môr glân ynddo, a llond y môr o gregin a pysgod a mecryll a cymychiaid a bob math o fwyd y môr. A sgynnon ni mwyn o fo. Mae gynnon ni fwyd y môr, da ni'n mynd bita fan eich yng Nghymru. A mae yna fynd fawr ar fwyd y môr yn Llydaw, da. Fwyd y môr gorau gyd yn y byd. Be am yr iaith yma? Ti'n gwybod, mi wyt ti'n siarad Llydaweg? Ynddo. Wyt ti'n medru byw bywyd bob dydd yn uniaith Llydaweg yma? Wyt, son fe gen ti'n llawer iawn o ffrindiau, de. Wedi dwi'n byw bywyd bob dydd yn Llydaweg, achos Llydaweg fyddai'n siarad efo nghariad i, Llydaweg a Cymraeg. Ond, a gyfer rhieni hi, a ffrindiau. Ond, allu di'n byw dy fywyd yn Llydaweg, ddim mwy. Na, allu na. Pam, beth sydd wedi digwydd yma? Wel, mae'r hanes yn gymlaeth ofnadwy, a os ni yma drwy nos i gyd yn egluro'n iawn. Ond ers yr ail rhyfel byd, mae'r iaith o dan y gabl, os ga i roed o fela, mae yna gywilydd mawr. Os am bai ar neb, hanes, yndi bai. Ond sa'n llawer o bobl ifanc yn siarad ti ddim mwy. Ac oherwydd hynna, sgyn ti mor diwylliant ieuenctid yna yng Nghymru, ac mewn gwledydd eraill bach, lle. Ac oherwydd hynny, mae'r peth yn mynd yn wanach ac yn wanach wrth i'r hen bobl farw, mesel un. Felly does o ddim fatha scene rock fel da ni'n nabod i yng Nghymru? Mae yna grwpiau roc, ond oherwydd... Yn canu'n Llydaweg, ie? Canu'n Llydaweg ac yn Ffrangeg. Ond, na sgyn ti mor gynulleidfa fawr sy'n na mewn gwledydd eraill i rando ar y roc, da. Maen nhw rhywbeth ymylol, dio. Wel, mae yna record hir ar y ffordd allan erbyn Dolig. Chydig yn wahanol i'r un gyntaf, mae'n siŵr, yndi? Yndi, mae'n wahanol oherwydd bod yr alawon yn wreiddiol. Mae yna 2 alaw fwy neu lai yn traddodiadol, un o Lydaw, un o Gymru. Ond mae hi'n di cael ei stumio i haddasu. Ond mae'r alawon eraill i gyd yn wreiddiol. Mae yna ddylanwad Llydewig mawr ar y miwsig. Mae yna un gan yn Llydaweg i gyd. Mae yna offerynnau Llydewig. Ond at ei gilydd, da ni wedi symud o'r wrth busnes gweri yma, pyr y lle. At rhywbeth o'i gwreiddiol. O hwnna'n rhywbeth bwriadol, ta un o'r pethau yma sy'n digwydd o? Datblygiad naturiol. Dwi'n mynd licio miwsig gweri'n llawer, os nad mae rhywbeth newydd felly. A be o'n i eisiau gwneud yn bersonol, dwi'n gwybod am weddill y grŵp, o defnyddio alawon gweri'n Cymru fel chwaral, lle. Ac yn gwneud rhywbeth newydd allan ohonyn nhw, lle. A mae'r album yma yn symud gam yn fyllach ar hyd y lôn honno. Ond ar ben hynny, oherwydd bod yn nghariad i, di cael ei magu yn Llydaweg ac yn dod o Lydaw, felly mae yna ryw ddylanwad mwy na hynny o hyd ar y miwsig. Mae Edwyn yn chwarae bombard, sef un o'r offerynnau traddodiadol Llydewig, fydd yn gyfeiliant i ddawnsio, felly mewn ffes nos, sy'n gwneud uffar o dwrw, ti'n angen microffon i bombard. Wedyn, a dwi'n rhaid gweld y bydd o fwy o ddylanwad Llydaw ar y miwsig, achos mae ryddma miwsig Llydewig yn ddifyr ofnadwy ac yn wahanol i fiwsig gweri'n Cymraeg. A mae hynna rhywbeth sy'n licio mynd ar ei ôl o fwy, lle. Be di'r gwahaniaeth?
Wel, mae music Llydaw yn fwy bers ar ei pobl yn alw yn Geltaidd, mae'n siŵr, gen i. Cos di music Cymraeg ddim yn ysyn ydi. Fel y cynnion gwerin Cymraeg, maen nhw'n cynnion gwerin swynol, felly hen. Ond sgyn ti mor rhythm, neu sgyn ti ddim mwan, lle. Achos maen nhw wedi cael eu harafu ers i'r capeli, mae'n siŵr gen i ddod i mewn, lle. Ers i'r pregethwyr efo'i hetiad uan neu sgidiau bach cul. Ddeud wrth bawb am beidio dawnsio, lle. Maen nhw wedi arafu bod dim i lawr, bod dim yn swynol, efo telyn yn eisteddfodol. Ond yn Llydaw, mae gen ti'r gic yma, o tu nôl i'r caneuon. Rhywbeth da ni wedi colli yng Nghymru, dwi'n meddwl. Wel, da ni wedi colli caneuon gwerin Cymru yn gyfan gwbl, do. So ni'n onast yn gylch y peth. Maen nhw wedi cadw nhw i gyd.